Аламай күн сыламынан. Тохсунньуга торолуур тымныы мутук тостор гына таҥхаланан, таҥастанан турар айылҕабыт таҥха түһэр кэмэ эбит. Сирбит халлааммыт силбэһэ тоҥмут сири кэмигэр сүллүү диэн сир аннынааҕы уу тоҥон тыаһыыр кэм эбит. Дьэ маны бу сүллүүнү биһиги сахалар сүллүүкүн диэн ааттыыбыт. Сүллүү иччилээх. Бу иччили бу кэмҥэ ойбон аллараннар сахалар билгэлэнэн Ороһуоспа күнүгэр, тохсунньу сэттэ күнүгэр сүллүүкүттэр оһох оттооччулара тахсаллар. Онтон салгыы оҕолор, кырдьаҕастар, оҕонньоттор, эмээххиттэр тахсаннар, онтон Кириһиэнньэҕэ тохсунньу 19 күнүгэр киирэллэр. Бу туһунан оттон биһиги саха суруйааччыларбыт суруйбут кинигэлэригэр буламмыт ааҕыахпытын сөп, хаһыаттарга даҕаны тахсаллар. Сүллүүкүттэр тахсар кэмнэригэр дьэ сахалар сэрэхэчийэн, сэрбэнэн, бэлэмнэнэн олороллор. Былыр тырыыҥканы хайытаннар, тырыыҥкалааннар, ааннарын үрдүгэр кириэс анньаллар эбит, түннүктэрин үрдүгэр кириэс оҥороллор эбит. Дьэ уонна бу таҥхаланыы кэмигэр оҕолор мээнэ айдаарбаттар, оһох оттоллор, остуоруйа, таабырын, өс хоһооно дэлэйэр эбит. Дьэ манна бу таҥхаланыыга эрдэ бэлэмнэнэллэр диэн эттим. Ол курдук таҥхаланар кэмҥэ бу таҥхалыыр дьоннор диэн туһунан буолаллар эбит. Ол курдук соҕотоҕун таҥхалыахтарын сөп, эбэтэр баара буоланнар иккилии буолан таҥхаланыахтарын сөп эбит. Бу кэмҥэ дьэ бу биһи айылҕабыт иһийэн, ыараан турар кэмигэр саха киһитэ эмиэ бу сүллүү курдук ууланар. Ол иһин кини бу кэмҥэ уулаах буолар. Куруук утуйуон баҕарар, ыарыыр. Ол иһин бу кэмҥэ ордук оҕо, кырдьаҕас сынньалаҥнык сылдьыахтаахтар. Элбэхтик утуйуохтаахтар. Бу кэми биһиги өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан билэннэр, эрдэ барытын муустарын, мастарын хаһаананнар, таһырдьа киирбэт-тахсыбат гына бэлэмнэнэллэр эбит. Бу мин тутан олорор кинигэ биһиги ытык дьоммут Тэрис уонна Дабыл бэлэмнээбит кинигэлэрэ. Бу кинигэҕэ дьэ бу ыйдарынан ыйыллан, туох суолталаахтара, бу ыйга биһиги ханнык алгыһы этиэхтээхпитин, бу ыйга төрөөбүттэр майгылалара-сигилилэрэ хайдах буолуохтааҕа, ханнык ыйдарга ханнык ааты сахалыы аатынан ааттаныахха сөбүй диэн бу кинигэҕэ үчүгэй баайдык сурулла сылдьар. Ол курдук киһи эмиэ айылҕаттан таҥыллан төрүүр. Ол быһыытынан бу кэмҥэ биһиги бэйэбит таҥха тылдьыта диэни көрүөхпүтүн сөп. Диэни бу сахалар киэннэрэ сахалыы оҥоһуллубут буолан биһиги бу майгыбытыгар, биһиги олохпутугар сөп түбэһэр. Ону эмиэ бу кинигэҕэ эһиги ылан ааҕаҥҥыт, билсиэххитин сөп. Дьэ, таҥха биир өйдөбүлэ билгэ диэн буолар. Бу биһиги таҥхаланабыт диэн, ол аата билгэлэнэбит диэн. Ол аата биһиги инникибитин өтө көрөбүт. Өтө көрөрбүтүгэр биһиги араас билгэлэниини оҥоробут, ону да оонньуу диэххэ. Алексей Елисеевич Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй 14 бу билгэлээһин арааһа баар диэн ааттаабыт. Ойбону иһиллээһин, сэргэҕэ хаардааһын, сылгылар кэпсэтиилэрин истии, остуол хаамтарыыта, суоруна тааһы истии диэн холобура ити курдук бу сүрдээх кутталлаах уонна киһи мээнэ оҥорбот бу таҥхаланыыта билиҥҥи эдэр оҕолор ыччаттар ордук бэйэлэрин инникилэрин билиэхтэрин баҕараллар. Ол сиэринэн кинилэр билигин арыый чэпчэкини оҥоруохтарын сөп. Ол курдук холобура сахалыы кинигэ аҕаланнар, бүргэс уураннар, Ханнык тылы таба уурбуттарынан ону таайыахтарын сөп. Иннэни сүүрдэннэр бэйэлэрэ билгэлэнэн көрүөхтэрин сөп. Күлүк көрүүтэ диэн баар ити эмиэ арыый даҕаны һымнаҕас билгэлэлээһин буолар. Саамай оттон мин бэйэм биһириирим диэн түөрэх быраҕыы диэн. Манна холобура сахалыы түлүгү, эбэтэр хамыйах баар буолаа хамыйаҕы, бэйэн нөҥүө быраҕаҥҥын баҕа санааҕын этэн баран бырахтаххына, ол дьэ хайдах түспүтүнэн туолара туолбата биллэр диэн. Урут бөлүһэ сүүрдүүтэ диэн баар этэ, бокуонньуктары ыҥырыы. Ити олох кутталлаах. Итини холобура билигин биһиги чараас эйгэ айылҕаҕа баар диэн билэбит. Бу бокуонньуктары, утуйа сытар дьоннору тыытыппат ордук. Итинник билигин киһиэхэ бэйэтэ охсуулаах да буолуон сөп. Холобура таҥхаланаргар, бэйэҕин билгэлэнэргэр тыл суолтатын билиэххин наада. Онтон бу таҥхаланар дьоннор, таҥхалыыр дьоннор хорсун буолуохтаахтар, кытаанах санаалаах буолуохтаахтар, куттаммат буолуохтаахтар. Кинилэр холобура бэйэлэригэр сүрдээх уйан дууһалаах буоллахтарына, бу билгэ холобура киниэхэ соччото суоҕу билгэлээн кэбистэҕинэ, бэйэлэригэр ылынаннар куһаҕан буолуон сөп. Ол иһин бу таҥхалыыр киһини эрдэттэн бэлэмнээн, хорсун, хоодуот киһини холобура таҥхалаталлар. Суоруну тардыыта диэн баар эбит. Дьэ бу суоруну тардыытыгар биир киһини эрдэттэн бэлэмнииллэр эбит. Ол суоруну тардааччы киһини үс күн аһаабат, үс күн уһуктаах үрдүнэн хаампат, тыыппат уһуктааҕы, уот тула хаампат. Дьэ уонна бу күн таҥхаланар күнүгэр кинини күлүнэн сирэйин саба сотоллор эбит. Уонна дьэ бу күн дьоннор, балаҕаҥҥа баар дьоннор кинини өлбүт дии саныыллар уонна дьэ ытыыллар, сибигинэйэн кэпсэтэллэр. Бу киһилэрэ таһырдьа үс эбэтэр сэттэ эбэтэр тоҕус киһи бу киһини таһырдьаттан көтөҕөн кэлэрэллэр. Дьэ ол кэмҥэ бу дьахталлар, дьиэҕэ баар дьахталлар бу киһини өлбүт дии санааннар ытыыллар, соҥууллар. Ону туораттан көрөн олорор киһи итэҕэйиэхтээх. Дьэ салгыы бу киһини көмүлүөк оһох ханньыгар турар суоруна таас анныгар илдьэннэр уган кэбиһэллэр. Дьэ уонна дьахтар киһи кэлэн суоруна тааһы илиитин тас өттүнэн үстэ, сэттэтэ, тоҕуста тардар. Дьэ ол тардар кэмигэр кыыкынаан тыаһыыр бу суоруна тааспыт. Ону ол бу анныгар өлбүтэ буола сыппыт киһибит истиэхтээх. Дьэ ол бүтэн бараннар тахсыбытын кэннэ киһилэрин эмиэ төптөрү ороон таһаараннар туруораллар, дьэ дэлби илии сирэйин сотоллор, дьэ уонна олордон эрэннэр кэпсэтэллэр. Онуттан бу киһи бэйэтэ кэпсиир, тугу истибитин, онтон айар дьоҕурдаах киһи итиннэ манна дьэ бэйэтэ эмиэ айан эмиэ кэпсиэн сөп. Дьэ бу курдук итинник диэн баар эбит. Үс атахтаах саха остуолун хаамтарыы диэн этэллэр этэ. Бастаан хаамтарыахтарын иннинэ бу остуолу диэннэр көмүлүөк оһох итиитигэр арыынан сотон бараннар дьахтар киһи алгыс этэр. Остуолу хаамтарыы алгыһа диэн баар дииллэр. Ону билэр киһи этэр эбит. Дьэ уонна оттон былыргы дьоннор кэпсээбиттэринэн ити аахтахха маннык диэн этэллэр эбит. Бу остуол хаамтарыыта сүрдээх кутталлаах диэн. Кинини үс, сэттэ эбэтэр тоҕус киһи хаҥас сөмүйэлэринэн өйөөн тураллар. Дьэ уонна кэтииллэр. Алгыс этиллибитин кэннэ дьэ остуолбут хааман кэлэр. Хааман баран холобура хороҕор ааҥҥа тиийэр, сороҕор содьороҥнуу-содьороҥнуу хаамар. Онтон бу ыаллар куһаҕан буолуох буоллахтарына, өссө бу остуол хааман баран атаҕа тостуор дылы сүүрэкэлиэн сөп диэн этэллэр. Ол иһин бу маннык билгэлэниһиини таҥхаланыыны оҥоруу кутталлаах диэн ааттыыллар. Бу күҥҥэ биһиги саҥа тырыыҥка тырыыҥкалааммыт, саҥа маһы уураммыт, саҥа уоту оттуохтаахпыт. Бу уокка дьэ биһиги алаадьы кээһэммит, үөрэн-көтөн тураммыт, дьиэлээхтэрбитин тула мунньан тураммыт, бу уоту оттоммут, бу күн дьэ Саҥа дьыл малааһына буолар. Манна биһиги дьэ оҕолорбутун мунньаммыт, бэйэбит тула олордоммут, бэйэбит өбүгэлэрбит аһын аһааммыт, дьэ бу ыһылга биһи хайдах туоруохтаахпыт, хайдах доруобуйалаах, бу бэйэбит өбүгэлэрбит астарын аһаан, доруобуйабытын тупсаран, дьэ салгыы маннык аһыырга бэйэбит оҥостуохтаахпыт. Онтон бу биһиги бу кэмҥэ күммүт дьэ мантан инньэ кутуйах хаамыытынан уһуур. Онтон кириһиэнньэҕэ сүллүүкүттэр киирэллэр диэтибит. Ол күн күннээх буоллаҕына, биһиги сайыммыт куйаас кураан буолар диэн эбит. Хөп. Уонна бу кэмҥэ дьэ түүл, түүл биттээх буолар. Утуйарбытыгар иэйиэхсити санаан утуйабыт. Бу иэйиэхсит биһигини араҥаччылыыр, харыстыыр. Уонна дьэ түүлбүтүн хасырда туран баран билгэлэнэбит. Онуттан холобура билигин араас литература таҕыста, сахалыы. Ол сахалыыны бэйэбит көрдөөн буламмыт, бу сахалыы түүлбүтүн тойоннуубут. Ол тойоннуур аахтахпыт сахалыыны ыламмыт аахтахпына биһиэхэ эмиэ бэйэбитигэр бу турукпутугар сөп түбэһэр диэн. Дьэ уонна күндү доҕотторум, олоххут олуктаах буоллун, билгэ буоллун, төрүт тылгыт төрүттээх буоллун диэммин эһиэхэ тускуо, тускуо, тускуо диибин. Бу мин бүгүн кэпсээтим Галина Попова «Санаайа төгүрүк сыл түһүлгэтэ» диэн кинигэтиттэн бу маннык сэһэргээтим. Болҕомтоҕут иһин махтанабын.